Oke, kita teruskan pelajaran hadis, yaitu hadis yang ke-146, muka surat 74, kitab Kalimat Thayyib. Tajuk dia, Fil Manzili Yanziluhu. Fil Manzili Yanziluhu. Dari hal tempat singgah. Ia turuni. Ia turun. Ia turun kepadanya. Fil manzili yanzilu. Dari hal tempat singgah, ia turun kepadanya. Apa maksudnya? Maksudnya kalau kita berjalan, kita akan singgah satu-satu tempat yang kita akan turun di situ. Ya, kita turun ke situ. Itu maksudnya. Jadi, apa kalimah yang perlu dibaca dan Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita? Baik, catatkan maknanya. Hadis 146 telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa turun di satu tempat persinggahan, kemudian ia berkata, aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada kejahatan apa yang telah ia ciptakan. Koma, tidak ia membahayakan akannya. Tidak ia membahayakan akannya oleh sesuatu sehingga ia tinggalkan daripada tempat persinggahannya itu. Tempat persinggahannya itu. Baik. Semak semula. Nokta, hadis riwayat Muslim. Kena catat. Hadis riwayat Muslim. Baik. Ini cerita tentang singgah di satu tempat, ya. Bila kita turun di satu tempat, kita tak tahu apa-apa yang boleh berlaku di situ. Ya. Kadang kita dengar ada orang makan di situ, kemudian lalu memudaratkan dirinya, kononnya kena santau lah, apalah, dibagi santau lah. Itu cerita-cerita. Terkadang ada benarnya, sebab kejahatan manusia ni kita tak menduga. Mereka dengki, buat jahat. Terkadang tengok kedai makan sebelah banyak apa laku, dia buat sesuatu.
Ya. Jadi yang jadi mangsa kadang kita lah yang singgah tak tahu apa-apa, kita jadi mangsa. Ya, jadi tujuan ya orang yang buat itu tujuannya supaya orang tak datang ke permis orang tu. Jadi dia takut masuk permis orang tu kerana ya makan kat tempat dia jadi mudarat. Ini ya yang kita pun kena ambil tahu. Ya, kenapa Nabi SAW mengajarkan kita tentang hal ini? Ya, sebabnya inilah sifat-sifat kedengkian manusia ya, yang tidak habis-habis sampai hari kiamat. Ya. Puncanya kerana tak takutkan Allah. Sifat takutkan Allah tu tak ada. Ya. Kalau ada pun terlampau kecil sangat. Itu yang sebabnya dia tak takutkan dosa pahala. Ya. Tak takutkan dosa, tak takut Allah tak memberi pahala. Itulah. Baik ya, kita sekarang ni semak semula. Qala Rasulullah SAW. Telah bersabda Rasulullah SAW. Man nazala manzilan. Barang siapa turun di satu tempat persinggahan. Summa qala. Kemudian ia berkata, A'udzu bi kalimatillahi tammati. Okay. A'udzu bi kalimatillahi tammat. Kalau nak wakaf situ tammat. Kalau nak sambung sebutlah terus tammati. Min syarrima khalaq. Sampai situ. Min syarrima khalaq. Pijak aja tanah, ya turun daripada kenderaan contohnya, pijak aja tanah. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya. Itu ya, dia punya bacaannya. Apa kelebihan? Ayat ni kan senang, ringkas, senang dibaca. Ya. Terkadang kita dah baca hadis macam ni, kita tak ambil kira. Ya, bila orang hantar WhatsApp, ya, ajar macam ni, ya, baru kita nak ambil kira. Sedangkan kita dah belajar hadis pun, ya, dah tahu belajar hadis, tahu ayat ni, tahu kalimah ni, tapi kita tak ambil kira. Ya. Jadi, ya, sekarang ni ambil kira, sebab masing-masing suka berjalan. Ya, memang berjalan pun. Ya, bila singgah satu-satu tempat, turun saja dari kereta ya, atau kenderaan, bacalah kalimah a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Apa kelebihan ya daripada kalimah ini? Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna daripada kejahatan apa yang telah ia ciptakan. Sampai situ ya. Yang bawah ni nak menerangkan kelebihannya. Lam yadurruhu syai'un. Tidak ia membahayakan akannya oleh sesuatu. Hatta yartahila min manzili zalik. Sehingga ia tinggalkan daripada tempat persinggahannya itu. Maknanya kehadiran kita tidak akan membahayakan ya sesuatu kepada kita. Sehingga kita tinggalkan tempat itu. Kan besar fadilatnya, kelebihan daripada ya, doa ini. Ya. Contohnya kita singgah, kemudian kita makan kat situlah. Biasanya macam itulah, singgah kita makan. Ya, dalam makanan yang kita ditaruh apa-apa kita tahu tak? Tak tahu kan? Ya, kita sangka baik sahaja. Ya. Jadi pada masa itu boleh kita baca yang selalu disebut Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Ya. Selalunya kita baca bismillah. Tapi seandainya ya kita rasa macam was-was ya. Rasa was-was. Bismillah ni yang kita yakin selalu ya
mana pada tempat kita sendiri, ya. Kalau di tempat orang kita tak tahu, lagi tempat persinggahan apa kita kenal pun kita tak kenal pun, ya. Jadi seandainya ya kita ragu-ragu, ya, terasa was-was, bacaannya kita bacalah Bismillahirrahmanirrahim la yadurru masmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa was-sami'ul alim, ya. Dengan nama Allah yang tidak membahayakan oleh sesuatu di langit dan di bumi, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Itu mana bacaan dia lah, ya. Itu kita boleh apa ya, boleh amalkan, ya. Mana kita amalkan apa yang Nabi ajar. Terkadang kita mengamalkan ya serapa jampi bukan-bukan pun tak guna, ya. Terkadang ada benda syirik kat situ, ya. Bahasa-bahasa yang mempersekutukan Allah. Kalau buat catatan yang saya sebutkan tadi, kalau dulu-dulunya ada yang tak mengikuti hadis ni, ya, ada muka surat 18, ya. 18, muka surat 18, buat catatannya, muka surat 18, hadis 22. Ya. Nah, di situ ada perkataan Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa was-sami'ul alim. Ya, kalau diamalkan ya pagi dan petang, ya. Pagi dan petang diamalkan kena baca 3 kali. Lepas maghrib baca 3 kali, lepas subuh baca 3 kali, ya. Nah, itu pun jawapan hujungnya tidak membahayakan oleh sesuatu, ya. Tapi ya boleh ditambah yang saya kata tadi, kalau kita ragu-ragu singgah satu tempat, takut ya membahayakan apa-apa dalam makanan itu, ya. Bacalah ya Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa was-sami'ul alim, ya. Faham ya? Maknanya bila kita pergi satu tempat, ya balik semula kepada 70 hadis 146 ni, muka surat 74. Ada yang baru masuk, ya, hadis yang ke 146, muka surat 74. Bila singgah satu tempat, ya, turun saja daripada kenderaan, a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Buat catatan ni, bawa, jangan letak kat buku, ya, nanti tak ingat, ya. Bukan kita nak bawa buku ni ke mana-mana, ya. Jadi kita ya buatlah catatan, ya, kalau kita lupa ingatkan, ya. Tapi hal ini sebenarnya nak kena praktikkan, nak kena biasa. Ya, kita turun satu tempat, ya. Tak kali kita pergi turun satu tempat baca, lama-lama jadi satu ya kebiasaan kita, satu amalan kita. Kalau sesekali itu memang sukarlah nak ingat, tapi kita jadikan sebagai amalan kita. Baik ya, kita teruskan. Nanti kalau nak tanya kita lepas habis belajar ni kita boleh tanya ya, kalau ada yang muskil. Baik ya, kita tajuk baru lagi, masih muka surat 74, fit ta'ami. Ya, bariskan fit ta'ami wasyarabi, ya, dari hal makan dan minum. Dari hal makan dan minum. Baik, catatkan ya. Telah berfirman Allah Ta'ala. Firman Allah ni tidak ada, tak perlu diletak nombor ya. Sebab ia sebagai mukadimah. Telah berfirman Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, makanlah olehmu
daripada yang baik-baik. Apa yang telah kami rezekikan akan kamu. Apa yang telah kami rezekikan akan kamu. Dan bersyukurlah olehmu kepada Allah. In kuntum, jika adalah kamu. Dan bersyukurlah olehmu kepada Allah jika adalah kamu. Akannya kamu sembah. Saya ulang ya. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah olehmu daripada yang baik-baik, apa yang telah kami rezekikan akan kamu. Dan bersyukurlah olehmu kepada Allah jika adalah kamu akannya kamu sembah. Surah Al-Baqarah, catatkan surah Al-Baqarah ayat 172. Ini sebagai pembukaan tajuk ya. Baik, hadis 146. Qala Rasulullah tu ya. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai anak-anakku, sebutlah nama Allah dan makanlah dengan tanganmu yang kanan. Dan makanlah dengan tanganmu yang kanan. Dan makanlah daripada apa yang dekat padamu. Dan makanlah daripada apa yang dekat padamu. Hadis hadis muttafaqun alaihi. Muttafaqun alaihi. Muttafaqun alaihi ini hadis Bukhari Muslim ya. Hadis Bukhari Muslim yang disepakati. Nah, itu muttafaqun alaihi. Maknanya Bukhari meriwayatkan, Muslim juga meriwayatkan. Baik, ya, saya masuk mula. Fi ta'am wasyarab. Jadi kelengkapan dalam Islam sampai hal makan dan minum pun ya dibagi tahu ya. Itu dikatakan Islam ni agama yang lengkap. Daripada apa? Bab bersuci. Ya, bab ya makan, minum. Ya, sampai bab ketandas contohnya. Ya, semuanya ada ya aturan dia. Ya, ada dalil-dalil yang menerangkan tentang hal itu. Jadi begitu lengkap Islam ini ya. Sampai hal makan minum pun dinyatakan. Baik, kita berkisar kepada firman dulu ya. Firman Allah Ta'ala mengatakan, ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibat. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah olehmu daripada yang baik-baik ya. Daripada yang baik-baik ya. Sebab ya, Allah ciptakan kita ya, perlu ya kepada peraturan yang Allah juga sendiri berikan. Kalau kita makan ya benda-benda yang tidak baik, artinya akan memberi mudarat kepada tubuh kita. Sebab itu Allah menyuruh kita makan yang baik-baik. Yang baik-baik mengikut tafsirannya ialah yang lazat, yang ada zat ya. Makanan itu lazat dan ada zat ya. Terkadang makanan baik ini ya,
banyak, ya, halal saja, tapi tidak baik, ya. Pun banyak, ya, halal tapi tidak baik. Tapi yang disuruh ialah yang baik, ya. Yang lazat dan ada zat, itu adalah baik. Ma razaqnakum, apa yang telah kami rezekikan akan kamu. Mana Allah bagi rezeki kepada kamu, ya makanlah, ya. Washkuru lillah, dan bersyukurlah olehmu kepada Allah. Bersyukur ni mana kita ucapkan alhamdulillah, kerana Allah telah memberi rezeki kepada kita. Ucapkanlah syukur. Itu alhamdulillah itu ucapan syukurlah, ya. Kalau orang yang terbiasa akan mengucapkan syukur alhamdulillah. Kalau tak dibiasakan, ia tak terucap ucapan alhamdulillah ini. Bismillah kerana dah biasa dilakukan, ya, maka ya sebut bismillah ketika makan. Tapi ketika dah habis makan, ya, alhamdulillah kalau tak dibiasakan tidak terucap, ya. In kuntum iyyahu ta'budun, jika adalah kamu akannya kamu sembah. Maksudnya, ya, jika kamu sembah Allah, ya, bersyukurlah kepadanya. Itu maksudnya. Ini tersebut dalam surah Al-Baqarah ayat 172, ya. Baik, hadis 146. Qala Rasulullah SAW, ya bunayya, wahai anakku, ya, samillah, sebutlah nama Allah. Waktu nak makan tu, sebutlah nama Allah, ya. Sebab itu, ya, kita nak makan ni, ya, cukup baca bismillah pun dah cukup. Bismillah, ya. Itu nama samillah, ya, sebutlah nama Allah. Bismillah, ya, pun dah cukup, ya. Nak minum, bismillah, ya. Nak makan, bismillah, ya. Itu pun dah cukup. Kul biyaminika, makanlah oleh engkau, wakul, ya, ada wa tu, ya. Wakul, dan makanlah oleh engkau biyaminik, dengan tangan kananmu. Maknanya, ya, makan dengan tangan kanan. Sebab tangan kiri, ya, dipergunakan biasanya untuk, ya, memegang perkara-perkara yang tidak baik, perkara yang kotor. Jadi gunakan tangan kanan, ya, itu sunnah. Wakul mimma yalik, dan makanlah oleh engkau daripada apa yang, ya, dekat padamu. Ini aturan ataupun ajaran dalam Islam. Kalau kita makan berjemaah, ya, jadi kita makan apa yang dekat kepada kita. Satu hidangan tadi yang dihidang kepada kita berjemaah, ya, jadi, ya, bila kita nak mulakan makan tadi, ya, makan apa yang ada di depan kita, ya. Jangan menyeberang dulu, ya. Terkadang orang, yang seberang sana tu ayam, ya. Yang sini, ya, apa ni, sambal belacan je, ya. Jadi, ya, kita jangan menyeberang. Bagi can dulu orang tu mengambil, ya. Kalau biasanya yang dulang yang boleh dipusingkan, ya, tunggu orang tu ambil dulu, ya. Dah ambil nanti kita pusingkan untuk kita, ya. Itu maknanya itulah yang disuruh dalam Islam. Jangan kita pula, ya, terus menyeberang atau memusingkan. Itu tidak baik, ya. Jadi ambil yang dekat, ya. Yang dekat, apa yang dekat ambillah saja dulu sebagai permulaan. Nanti pasing-pasing lah. Macam tu cara Islam, ya, begitu baik, ya. Ini hadis muttafaqun alaih, hadis Bukhari Muslim, ya. Baik, kita sambung lagi hadis 147, ya. 147. Telah bersabda, saya ulang balik, hadis 147 muka surat 75, ya. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila makan oleh seseorang kamu, maka hendaklah ia sebut nama Allah
Ta'ala. Pada awalnya. Maka jika ia lupa menyebut nama Allah Ta'ala, menyebut nama Allah Ta'ala pada awalnya, maka hendaklah ia katakan dengan nama Allah awalnya dan akhirnya. Koma, telah berkata Tirmizi, hadis Hasan Sahih. Hadis Hasan Sahih. Baik, saya maksud mula ya. Hadis 147. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza akala ahadukum, apabila makan oleh seseorang kamu. Mana bila seorang tu makan, ya, hendak makan, falyazkur ismallahi ta'ala fi awwalihi, maka hendaklah ia sebut nama Allah Ta'ala pada awalnya. Ya. Nah, sebab itu saya katakan, ya, yang afdalnya kita nak makan tu bismillah, ya. Ya, bismillah. Ya. Nah, itu kita nak makan. Ya. Tidak diterangkan nak makan baca doa, tak ada. Nak makan baca doa tak ada, tapi tak tahulah. Dah jadi satu kebiasaan masyarakat kita. Ya, bila nak makannya kita baca doa. Ya. Sedangkan perintahnya kita nak makan baca bismillah. Kalau nak berdoa dah habis makan, ya, baru berdoa. Ya. Tapi terkadang bila kita tengok, ya, orang-orang Kristian, ya, orang Kristian ni bila dia nak makan satu meja, dia makan, baik berkeluarga ke apa, dia akan baca doa. Nampak tak? Perhatikan tak? Macam mana orang Kristian bila nak makan dia akan baca doa, kemudian lainnya amin, ya, amin, ya, dia akan baca amin yang lain, ya. Jadi, ya, Nabi melarang kita menyerupai kaum lain. Jadi, ya, kalau kita buat macam tu dah macam mereka pula, sama dengan kaum itu pula, ya. Sebab itu Nabi dia tak mau menyerupai, ya, kaum lain. Itu ibadat kaum lain, dia tak akan menyerupai. Ya, sampai kadang orang Yahudi buat perayaan, Nabi puasa, macam itulah, dia nak menyalahi. Jadi sebaiknya, ya, kita baca bismillah, itu yang afdal. Ya. Tapi kita baca bismillah, ya, cucu-cucu, Wan, atuk tak baca ke doa? Cucu dah ngajar kita pula, ya, suruh baca doa pula. Ya, pasal apa? Ya, cucu-cucu kita diajar dekat tadika, ya, dengan baca doa. Jadi, ya, disalahkanlah kita tak baca doa oleh cucu kita, ya. Baik, ini yang afdal, ya. Fa in nasiyah, maka jika ia lupa an yazkurallaha ta'ala fi awali, maka jika ia lupa bahawa menyebut, ya, nama Allah Ta'ala pada awalnya, kalau lupalah, kita lupa makan-makan terus, ya, tapi lupa, falyakul, maka hendaklah ia katakan, ya. Sambil saya sebut ni sambil ikut boleh, ya, bismillahi awwalahu, bismillahi awwalahu wa akhirahu.
Wa akhirahu. Gariskan ya, yang itu saja. Kalau kita lupa, ya, kita lupa baca bismillah, kita baca akhir kita habis makan, baru ingat. Kita bacalah bismillahi awwalahu wa akhirahu, dengan nama Allah awalnya dan akhirnya. Itu saja, ya. Jadi boleh letak nota tepi hadis ni jika lupa bismillah. Jika lupa baca bismillah, bacalah ni, ya. Bismillahi awwalahu wa akhiruhu. Kalau yang dah biasa diajar, tahulah. Yang baru nak belajar, baru tahu, amalkan, ya. Bila kita lupa baca bismillah, ya. Saya makan atau minum pun saya hanya menyebut bismillah saja, macam mana dalam sunnah, ya, saya menyebut bismillah saja, ya. Kalau lupa, inilah bismillahi awwalahu wa akhirahu. Qala Tirmizi, telah berkata Tirmizi, itu tak payah baca. Telah berkata Tirmizi, hadisun hasanun sahihun. Hadis ini katanya hasan sahih, darjatnya hasan sahih. Mana hadis sahih juga termasuk hadis sahih, ya, hanya darjatnya hasan, ya. Hasan tu mana bawah sikit daripada sahih, ya. Kan cantik tu, ya. Itu kalau lupa bismillah, ya. Baik, 148. Catatkan hadis 148, dan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, tidak mencela, tidak mencela oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan makanan apa saja, jika ia mahu ia makan, dan jika tidak ia tinggalkan dia. Nokta, hadis muttafaqun alaihi. Baik. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ma'aba Rasulullah SAW ta'aman qattun, tiada mencela oleh Rasulullah SAW akan makanan apa saja, atau sama sekali Rasulullah SAW tak mencela makanan. Ini istahahu, jika ia ingin atau ia suka, akalahu, ia makan. Wa in taraka wa illa taraka, dan jika tidak, ia tinggalkan dia. Ini sifat Rasulullah SAW. Dia tidak mencela makanan. Jadi kalau dia nak, dia makan. Kalau tak, dia tinggalkan. Baik, ya. Jadi dalam hal makan dan minum ini juga, ya, kita perlu juga, ya, tahu, ya, tentang adab-adab makan. Walaupun terkadang tidak tercatat dalam hadis, tapi terkadang, ya, ulama-ulama meletakkan, ya, adab-adab makan, ya. Ya, kalau seandainya ia munasabah, ya, baik, ya, janganlah kita salahkan, ya, cara yang disebut tadi, yaitu, ya, tentang mereka meletakkan adab, ya. Contohnya dalam hal makan ni, contohnya kita jangan cerita mengenai orang mati, ya. Sebab setengah manusia, ya, dia tidak lalu nak makan, jadi tengah makan cerita orang mati.
Jangan. Ya. Itu adab. Ya, adab makan. Ya, sebab ya, tekak orang tak sama. Tu kena tahu tu. Ini pula tengah makan sedap je cerita orang mati. Ya. Apalagi keburukan orang mati itu. Jadi ya, terkadang orang tak boleh makan, tak lalu nak makan. Itu adab tu, jaga tu. Ya. Yang macam tu kita tak boleh nafikan, boleh amalkan. Maknanya apa yang dikatakan tu jangan ceritakan, jangan buat. Macam tu. Ya. Yang kedua contohnya iaitu tengah makan berkahak-kahak. Itu adab makan. Ya, kita kena tahu. Mana time orang makan jangan kita berkahak-kahak. Ya. Ataupun ya, kita menceritakan ya benda-benda yang menjijikkan. Tengah makan menceritakan benda-benda yang menjijikkan. Kalau tak betul, nanti ada ya di antara kita yang sama tu mau dia muntah balik. Ya. Tu kena faham tu. Ya. Sebab dia tidak terbiasa dengan hal-hal itu, ya, tekak dia sensitif bila hal makan cerita macam tu. Ya. Dan juga ketika makan jangan marah. Ya, jangan marah. Maknanya waktu makan kita jangan lepaskan kemarahan. Macam tu. Ya. Nanti ada yang tak makan. Biar makan dulu. Marah kemudian. Ya. Time makan jangan marah. Ketika marah tu nanti ada yang tak nak makan. Jadi simpan dulu kemarahan tu, makan dulu. Tu adab. Ya. Begitu juga, ya, kalau contohnya, ya, nak buang air contohnya, ya, nak buang air. Jadi, ya, jangan cakap bahasa yang menjijikkan. Kejap saya nak berak lah. Tengah makan cakap nak berak. Ya. Jadi tak cantik bahasa macam tu. Ya. Kejap nak ke bilik air. Cakap macam tu tak pula, ataupun senyap-senyap je pergi. Ya. Tak payah nak bagi tahu. Jadi senyap-senyap je pergi kejap. Jangan ceritakan. Ya. Jangan kita sebut-sebut macam tu. Walaupun benda tu ya kita nak ke bilik air, terkadang orang pun ya tekak dia lain. Tak boleh nak terima. Jadi ada macam ni kita ambil ingatan lah. Jangan kita buat macam tu. Jadi kalau orang yang tak dia belajar adab, tu yang terkadang dia diibaratkan sebagai macam ya, orang jahiliyah tak berpelajaran. Jadi ya, kalau ada orang nak cerita-cerita bukan, jangan cerita. Kita stop. Jangan cerita, nanti lepas makan cerita. Kita stop. Itu sebaiknya. Ya. Kalau kita dengar cerita yang agak-agak yang boleh menjijikkan ke apa ke yang nanti ada orang tak makan nanti, ada yang muntah nanti. Jadi kita cakap nanti tak, kemudian lepas makan kita cerita. Jadi cerita yang seronok-seronok. Kalau nak cerita-cerita yang seronok-seronok ketika makan, barulah selera makan. Ya. Ini cerita bukan-bukan. Ya. Dan begitu juga jangan aibkan ya makanan. Ya. Isteri hari itu masak, ya, contohnya masin sangat. Contohlah, ya. Kita cela. Apa ni masak masin macam ni? Mana kita mencela. Ya. Jadi, ya, hal-hal macam tu Rasul tak suka. Tak suka buat macam tu. Ya. Bolehlah bahasakan lain supaya dia ingat. Ya. Murah rupanya garam hari ni. Ya. Macam tu. Buat kias-kias lah. Ya. Murah garam hari ni. Ya. Jadi dengan bahasa-bahasa kias. Jadi tak payahlah kita nak mengutuk. Ya. Jadi kalau nak makan, tak nak tinggalkan, itu sifat Rasulullah SAW. Ya. Baik, ada lagi 149. Ya. 149. Catatkan telah bersabda,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah sungguh redha dari hal hamba bahawa ia makan akan makanan lalu ia memuji akannya ke atasnya koma dan ia minum akan minuman lalu ia memuji akannya ke atasnya ke atasnya nya tu balik kepada makanan ya. Nokta hadis riwayat Muslim. Catatkan hadis riwayat Muslim. Baik. Qala Rasulullah SAW. Telah bersabda Rasulullah SAW. Inna Allah la yarda anil abdi. Bahwasanya Allah sungguh ia redha, senang. Redha ni mana senang ya, terhadap hamba. An yakulal aklata, bahawa ia makan akan makanan wayah madahu alaiha, lalu ia memuji akannya, iaitu memuji Allah alaiha atasnya makanan ya. Maknanya bila dia makan dia puji Allah, alhamdulillah ya, dipuji makanan yang dia makan tadi. Wayashraba syarbata, dan ia minum akan minuman wayahmadahu alaiha, lalu ia memuji akannya iaitu Allah alaiha atasnya, atas makanan itu. Ini kalau nak dapat redha Allah, kesenangan Allah ya, maka ya kita ya sebutlah alhamdulillah ya. Kan ada nyanyi, mulakan dengan bismillah ya, sudahi dengan alhamdulillah. Jadi kalimah itu adalah kalimah yang betul mengikut hadis. Mulakan dengan bismillah, sudahi dengan alhamdulillah. Itu makna kalimah itu betul ya. Jadi kalau kita biasakan hal ini ya, ini adalah di antara nak mendapat redha Allah, mencari keredaan Allah. Allah senang terhadap hambanya yang memakan atau meminum, lalu dia memuji Allah Ta'ala. Alhamdulillah ya. Baik ya, kalau ada nak tanya, ada masa lagi boleh tanya ya. Sampai situ dulu. Kalau ada nak tanya boleh tanya.